Miren los dedos, el dedo sobre todo el que vamos a percutir. Y los otros los mano plexímetro no así. Y con la otra Así. percutora. Y hacemos este movimiento. Esto lo cruzamos y tenemos que percutir en la unión falange-falange. Percutimos. Procuren no mover todo el brazo. Es la muñeca, un movimiento de muñeca así. Y dos golpes para que suene bien. ¿Ya? Esa es la dígito digital de Gerard, es la más utilizada y yo les recomiendo que esa usen. ¿Ya? Después tenemos la Arroyo que simplemente hacemos así y percutimos. Movimiento de muñeca igual. ¿Ya? Esta dice el libro que ya no está no se usa, solo se usa en caso de detectar un derrame pleural. Sirve para detectar un derrame pleural. Y ahorita ahorita les voy a mencionar que vamos a escuchar, cuáles son los tipos que escuchamos. Y por último, tenemos la ortopercusión de Brecht. Esto es para lugares donde no podemos meter toda la mano. Por ejemplo, espacio supraclavicular y espacio axilar. ¿Ya? Esta se hace así. Solo colocamos el dedo que vamos a percutir, así levantamos, por ejemplo aquí, y percutimos en la unión falange con falange. ¿Ya? Ahí, y percutimos. ¿Está bien? Ahora, ¿qué vamos a escuchar? Vamos a escuchar tres sonidos, los tres más importantes. Sonoridad. Sonoridad. ¿Alguien sabe dónde vamos a escuchar sonoridad? Un pulmón sano. Campos pulmonares. Vamos a escuchar mate. Fisiológicamente, ¿dónde lo vamos a escuchar mate? Hígado. Timpánico. ¿Sabes dónde lo vamos a escuchar fisiológicamente? Sí, el estómago. En el abdomen. Es el tracto digestivo. O estómago o intestino. Después también tenemos mate, que según el libro del Sudón, lo escuchamos patológicamente en una condensación. Pero por lo que he visto, ustedes lo mencionan como mate. Ahorita les menciono. Submate. Ya. Ahora, patológicamente. Sonoridad, patológicamente creo que no lo escuchamos en ningún lado. ¿Ya? Solo es fisiológico en los campos pulmonares. El mate lo vamos a escuchar en neumonía. Derrame pleural. ¿Ya? ¿Por qué? Porque el sonido mate es dado por un órgano que esté lleno, que no tenga espacio hueco. Por ejemplo, el hígado, ¿no? Es un órgano macizo. Es que lo vamos a escuchar así como Ahora, en la neumonía es un proceso condensatorio, que está lleno también de líquido. Es que igual lo vamos a escuchar como un órgano lleno. Y peor en el derrame pleural, lo vamos a escuchar como un órgano lleno, porque está lleno de líquido. ¿Ya? Mate. Timpanismo, ¿qué lo vamos a escuchar? Fisiológicamente es el tubo digestivo o espacio extraobeco, que es un espacio que está entre el vaso y la víscera, la otra víscera. Pero patológicamente lo vamos a escuchar en un neumotórax. ¿Por qué? Se está lleno de aire. El timpanismo lo escuchamos en las vísceras porque son huecas y están llenas de aire. ¿Y un neumotórax qué hay? Aire. Así que lo vamos a hacer un neumotórax. También lo podemos escuchar, no sé si se lo han mencionado, no sé cómo estará en la tabla esa que la muestran siempre, pero en las patologías pleuriopulmonares, en un enfisema y un asma, creo que lo escuchan. Hipersonoridad, ¿la han escuchado? ¿No? Ya. Hipersonoridad. ¿Existe la hipersonoridad? Patológicamente lo vamos a escuchar en asma o enfisema. Pero en el asma solo lo vamos a escuchar en las crisis asmáticas, no
Por ejemplo, hay alguien aquí con asma, ¿no? Ahorita lo percuten y va a estar normal. Pero si está en una crisis asmática van a escucharlo hipersonorial. Esto mejor se lo voy a confirmar. Después lo busco bien en esa tabla. No sé si la tengo. Porque no sé si es hipersonorial. Yo no acuerdo que es hipersonorial, que así lo menciona el doctor. ¿En dónde? En asma y en enfisema. En asma y enfisema. Sí. ¿Ya? Y Aquí la posiblemente tengo. también en síndrome de derrame pleural. ¿Qué estamos en? Asma. Percusión timpanismo. Quédense con timpanismo entonces. Timpanismo, asma. Y enfisema, no lo menciono. Después, en la telectasia, ¿qué vamos a pillar? ¿Qué piensan? Sería un patrón condensatorio. Matidez, exacto. Mate a telectasia. Después, otra patología, fibrosis pulmonar. ¿Qué es la fibrosis? Mate también. Es cicatrización del tejido pulmonar gracias a la fibroblasta. ¿Ya? En esto vamos a escucharlo Mate. mate o submate. ¿Ya? Pónganlo en mate. No, pónganlo en submate porque así está en la tabla esta. Patológicamente, entonces, submate, fibrosis. ¿Ya? ¿Alguna duda aquí? Aquí lo tengo. ¿Una? Ya, esto es sencillo, yo sé que lo van a practicar en su casa. Ya, sigamos con ocultación. ¿Traemos su esteto? Eso sí es importante. ¿No es? Ya, ocultación. En la ocultación vamos a escuchar muchas cosas, pero lo que nosotros tenemos que priorizar. No, pues ¿cómo lo describimos? Lo de percusión, perdón. La de percusión, al realizar la percusión, sobre todo la dicto y de llegar, tomamos pa, decimos, en el campo pulmonar hay hipersonoridad conservada. ¿Ya? Sonoridad conservada, perdón. Entonces, percusión, sonoridad conservada en ambos campos pulmonares. Así se describe. Eso tienen que poner en la historia clínica. Espero que sepan. ¿Ya? Después también pueden poner, cuando avancemos abdomen, matidez hepática conservada. Cuando hacemos tórax anterior, matidez o submatidez corazón conservada. Ahora, si pillan algo patológico, lo mencionan. Por ejemplo, un derrame pleural en campo pulmonar derecho. Encontramos sonoridad conservada en campo pulmonar izquierdo y matidez en base, o donde lo hayan pillado, del campo pulmonar derecho, donde está el derrame. ¿Ya? Ahora sí vamos con ocultación. Sencillo. En la ocultación vamos a buscar lo fisiológico y después lo patológico. En lo fisiológico vamos a encontrar el murmullo vesicular. Hay otros más que menciona el sudor, pero eso lo leen ustedes. Está el sonido traqueolaríngeo y otros más. Tenemos el murmullo vesicular, ¿de dónde lo vamos a escuchar? En todo el campo pulmonar. Es la entrada, se da por la entrada y la salida del aire, en los alveolos. El murmullo vesicular, ahorita lo vamos a escuchar, eso sí quiero que practiquen ustedes un rato. Y yo le voy a poner un parlante ahorita, lo patológico, lo que vamos a pillar. Ahora, este murmullo vesicular lo vamos a encontrar abolido, aumentado o disminuido en algunas patologías que les voy a mencionar, te la voy a dedicar. Después, ¿qué más buscamos en la ocultación? Sonidos agregados. Esto ya es patológico. Sonidos agregados. Patológico. ¿Y cuáles son los más comunes? No han dicho nada. Se examen en 2 días. Crítico. Sibilancia.
crédito, sibilancia, movimiento circular fisiológico. Sibilancia, hay uno más. Estertores son todos. Estertor crepitante, estertor sibilante, estertor el que vamos a mencionar, si se lo saben, ¿no? Troncus. Estos son los tres más importantes. Obviamente hay mucho más. Hay estridor y hay frote pleural. Una pleuritis. Esos son los más comunes. Ahora, ¿por qué se da el crédito y por qué se da el crédito? El crédito se da porque nosotros tenemos nuestro alveolo, ¿no? Y cuando se llenan de líquido, al entrar aire, es como que ustedes estén soplando una bombilla en un vaso largo. Como ruptura de burbuja. También dice que se suena como frotar el cabello. ¿Ya? Esos son los créditos y lo vemos en neumonía. Porque en la neumonía hay presencia de líquido en los alveolos. Sibilancia. Este sí o sí se lo tiene que dar. ¿En qué lo vemos? Crisis asmática. ¿Ya? ¿Por qué? Porque en una crisis asmática hay una hiperreacción donde los bronquios se achican. ¿Ya? Y es como que ustedes sirven, ¿no? ¿Sirven? Van a escucharlo más agudo. Sibilancia. Roncus. ¿En qué lo vemos? Los roncos los podemos ver, por ejemplo, en una bronquitis. Están inflamados los bronquios, ¿no? Esto produce que estén llenos de secreción. Entonces, al pasar el aire, va como rompiendo, pero a la vez también va sonando. Y esto hace como... Ahorita lo voy a mostrar, no lo puedo resolver. Roncos. Otra característica de estos dos de sibilancia y roncos es que la sibilancia... Esto no lo menciona creo que el doctor. A veces no sé, no me acuerdo. Pero el doctor Terraza sí lo menciona, por si quieren saberlo. La sibilancia se escucha en los bronquios de pequeño calibre y los roncus en bronquios de gran calibre. Por eso uno lo escuchamos en el asma y el otro lo escuchamos en la bronquitis. La bronquitis afecta más que todo a los bronquios de gran calibre. Estridor, este es como un sonido de auxilio. Y este no es muy común. ¿Por qué? O al menos ustedes no lo van a ver muy común. Porque este lo vemos cuando hay presencia de un cuerpo extraño en las vías aéreas. Por ejemplo, se comió un quinto del niño y está obstruyendo el bronquio derecho. ¿Ya? Que es el más común en obstruirse. ¿Por qué? Es por anatomía. Se menciona ahí en la biografía. Porque es más horizontal. Exactamente, porque No, horizontal. el bronquio derecho es como una continuación de la tráquea. Así que todo lo que va cae más que todo el bronquio derecho. ¿Ya? Okay. Y ahí vamos a escuchar el estridor. Es como que tapen un tubo y soplen. ¿Ya? Estamos tapando el tubo del bronquio y entrando aire, va a sonar esto. Y frote pleural es una pleuritis. Es el roce de las pleuras. Esto suena como pisar nieve. No lo conocemos. ¿Ya? Y esos son los sonidos. ¿Todo claro, sí? Sí. Ahorita lo vamos a escuchar. ¿Qué vamos a buscar? Vamos a buscar también soplos. Esto no es muy importante. En realidad sí es importante, pero si encuentran el sonido añadido, ya no es necesario los soplos, ¿no? Los soplos son más importantes a nivel cardíaco, que lo vamos a ver después. Pero vamos a encontrar varios soplos, por ejemplo, tubárico, anfórico, no me acuerdo, tubárico y anfórico. Por ejemplo, en una neumonía vamos a encontrar un soplo tubárico. No tiene eso. Después, en un neumotórax vamos a encontrar un soplo anfórico. ¿El anfórico cómo? ¿Dónde? En un neumotórax. Neumotórax. Después hay otro que menciona aquí, que es pleurítico, soplo pleurítico.
¿Y en qué piensa que lo vamos a escuchar? Derrame plural. ¿Ya? Siguiendo eso, lo último que tenemos que escuchar es broncofonía o resonancia vocales. ¿Y qué es eso? Para esto nosotros tenemos que pedirle al paciente que hable. ¿Cómo lo hacemos? Le charlamos algo, cómo ha estado, qué ha hecho de su vida, todo eso, ¿no? Al hablar, nosotros lo fisiológico, la broncofonía fisiológica, es que no entendamos nada. O sea, escuchamos con nomás, ¿ya? Ahora, si es patológico, podemos escuchar broncofonía patológica, resonancia vocal. Tenemos la patológica, broncofonía patológica. Tenemos la pectoriloquia. ¿Ah? ¿Se subclasifica? Pectoriloquia. Tenemos la pectoriloquia áfona. Pectorino. Y tenemos el. Pectorino. Ya que bueno, Ajo. la broncofonía patológica, ¿cómo lo vamos a escuchar? Todos estos son preguntitas de examen y más deberíamos haberlo leído. Porque te pone la descripción y vos tenés que saber qué. En la broncofonía patológica lo vamos a escuchar nítido al paciente, como si nos hablara de lejos. ¿Entienden? No nítido, lo vamos a escuchar como si nos hablara de lejos. ¿Ya? En la pectoriloquia, aquí lo tengo. Ya, en la pectoriloquia vamos a escuchar como si el paciente nos hablara, como si el mismo tórax nos esté hablando. Lo vamos a escuchar clarito en la pectoriloquia. En la pectoriloquia áfona lo vamos a escuchar como cuchicheando, y así lo ponen en el examen. A la ocultación se escucha un tórax cuchicheando, y es pectoriloquia áfona. ¿Ya? Y después tenemos otra que es la eufonía perversa X, que es como si el paciente te hablara con la nariz tapada. ¿Esa es la pectoriloquia? No, la de la nariz tapada es egofonía. Pectoriloquia áfona es como si el paciente te esté cuchicheando. Pectoriloquia normal, escuchás clarito, como si el tórax te esté hablando. Broncofonía patológica, lo escuchamos como si nos hablaran de lejos, nos gritaran. ¿Ya? Y esto léanlo en susurrón, y qué patología lo podemos pillar. ¿Ya? Pero más que todo le ponen la descripción y ustedes tienen que saber cuál es, digamos, ¿no? Y eso sería todo, así que vamos a practicar porque Ahí Ausi, en una de las preguntas de P, no se muevan. Ausi, ahí dice voz fuerte, pero se escucha como si cuchicheara. Ya. Y ahí dice, no se define bien las palabras. No se entiende. No se entiende. Por ejemplo, ahí en lo que nos mandó no hay esa pregunta. Y es al final queda uno como complicado porque creo que tiene que usar bastante razonamiento. No, tenés que saber que las palabras claves. Voz fuerte, cuchicheando, dice, ¿lo ves? Y después el otro dice, no distingue las palabras. Y en este que se llama en su 2, justamente ahí dice que cuchichea, al tiempo dice que no entiende las palabras. Entonces, Es que si vos ves la pregunta cuchicheando, no la dudes. no, dice las dos cosas. Pero cuchicheando. Cuchicheando es clave, es bien clave. Ah, no hay donde fallar. Ya. Ahora, si no se entiende con claridad y te está hablando de lejos, broncofonía patológica. Ya. Ya, aquí hay algo importante, porque es un orden. Por favor. Y ya supongamos que estoy como, o préstame uno, para que sea más realista. Ese se cae. Mira, se cae. Ya, aquí tenemos un estetoscopio. Esto se pone con la orejuela hacia adelante, por la anatomía. ¿Ya? Ya lo colocan. Y antes voy a mencionar lo de la percusión, porque no se lo mencioné, ¿no? La percusión siempre es comparativa.
Y siempre le pedimos al paciente que cruce los brazos, que se incline un poco y siempre evitando las escápulas y las costillas. Buscamos los espacios intercostales y percutimos, ¿no? Podemos hacerlo así, como también podemos hacerlo así, pero siempre de forma comparativa. No es que vaya y después decir, no, eso está mal. Siempre comparativo, y nunca se olviden de las bases. Muy importante porque a veces hay derrames que se ponen en las bases. ¿Ya? Ahora, igual el tema de la ocultación es importante. Está chueco aquí. Ya. Igual también de forma comparativa. ¿Ya? Lo colocan, agárrenlo así para que no interfieran. La mano cruzada, por favor. Un poco inclinado. Y de forma comparativa. Y le pedimos al paciente que inspire como cansado, para poder ir viendo, escuchar. Inspire como cansado. Respira como cansado. Y de forma comparativa. Igual podemos hacer así. O así. ¿Ya? Una vez acabemos y detectemos si hay sonidos sobreañadidos o si está todo conservado, recién ya le pedimos al paciente que hable y le charlamos. Le decimos, a ver, cuénteme cómo está su vida. Y después empieza a hablar, vamos a escucharlo. ¿Qué tenés que hacer? Tengo cirugía, No se entiende nada, ¿ya? Lo principal es que no se entiende. Y tiene que practicar. Que no se vaya a practicar. ¿Y cómo se describiría? La descripción antes, ya puede ser la descripción es a la ocultación, cierto segundo, a la ocultación se escucha murmullo vesicular conservado en ambos campos pulmonares, sin presencia de soplo ni sonido sobreañadido. ¿Listo? Ahora, si es patológico, por ejemplo, en una neumonía, por ejemplo, en una neumonía, comenzamos a ocultarlo, ¿no? ¿Ya? La neumonía está en la base. Entonces decimos, en la base del pulmón derecho. Entonces decimos murmullo vesicular conservado en campo pulmonar izquierdo. Y, por ejemplo, en una neumonía, ¿qué vamos a escuchar? ¿Qué sonido? Crédito. ¿Ya? Entonces mencionamos su presencia de crédito en base pulmonar del campo pulmonar izquierdo, derecho, donde dijimos la neumonía, ¿no? ¿Ya? Y si no, la diferencia tanto dice en el campo pulmonar derecho, no se complica. Esa sería la descripción. Y eso sería todo el examen físico que tienen que hacer los consultores clínicos. Y si les pide examen físico, se les pide, ¿no? Examen físico, hacerlo, ¿no? Pero tenemos que rellenar igual la parte de examen físico, abdominal y todo eso. Un abdominal no, déjalo en blanco todavía. Solo hasta toda. Pero posterior nomás. El otro puede hacerlo así como que menos explícito. Ya una vez lo avancemos, sí o sí. Pero si lo hacemos. Sí, tienen que hacerlo. Pero no se complican como que buscando patología y todo eso, ¿no? El tórax, porque es así. ¿Quién le revisa la historia clínica? ¿El doctor? Lo hizo. Ya está bien. Ya, ahora sí practican entre dos. Quiero ver todo que lo hagan bien.